Namai gu video ge nang kau tâtewbi ne YouTubers tew mei, mak zene i kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mei, heu lam ge heki sam gai ke lei. Nang kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mei, heube rimba ge i mâ du chi mak lei, chipau zene gu comment section ge nangnui kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mei, heu gu lam ge comment tew gai lau, heube rang gai de lei. Mak zene a zie ne ning tau kampenme lei, mak zene a gu channel zie ne Zeme Technical Channels seu lei. Namai Zeme puipeume ramme gu channels ge nangnui ne gu tau lu gu channels pi tau ze bam zai du, subscribe tew mak ze bam zai du, nggia ze subscribe tew lau, heube request tew gai de lei. Mak zene i kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mei bie, meram gu channels di dibe ramme pie ge lau ge, penui rangkâng hi ze pie be lau ge, i meram tak tew ze rangkâng YouTube gene rangkâng hi nei lei, chipau zene YouTube channels, i YouTuber tew nei ku lei, mak zene i ziemmena hangge samsa se pat chi lak ze a lei ra kangkube ziegene practice tew ze samdam ze a lei ra tew nua ze bam ku lei, heube tewmena ta rang gai de lei. Mak zene mi ne kaningbe ramme le cham cham ze bam le leu lei, nangnui hangkane ning leu lei, nangnui gu memory hangge video kaikeu ze teleu ze bam ku ram le la lau lei. Mak zene hangsam ne kedeipereime ne su si de zene luai de, mak zene i rangkâng YouTube gene rangkâng hi mak ze bam le du dau de heu ku ramme la lei. Mak zene hangsam ne rangkâng ngau di zaine dau de kedeipereime ne su si mak leu du heube ramme la lei, pe ze la lei. Chipau ziegene anui Zeme lei ze ngka gume pe zi hang runne YouTube channels le kai lu ze memory hang runne kai lei, mak zene dikau dikau hang runne tew lei, sekau ramme kibe ziegene YouTube gene rangkâng hi wang kau cham ze bam la lei, mak zene hi ku ram le la lau lei, kane du hi ku ramme monetize tew mak ze, hi mak ku ramme YouTube monetize tew mak ku ramme bam le leu rui lei, heube num tew gai lei. Mak zene chipau ziegene anui YouTube channels ge geu mak gu ti zai nane professional tew ze mi lai kai ze YouTube ge geu mak gu ti zai nang gu channels bam sai sui ze video kaibe lei ze kai sau mak, mak zene professional tew ze editing tewbe ram lei, mâ tewbe lei tew li ze bam ra hangge nang lau lei, heube i num tew gai lei. Mak zene anui hamna gume gu step ibe ramme follow tew ku lei, heube rang gai de lei. Mak zene i namai ting gu Zeme gu status ramme piebe lau ge, anui Zempeu gu ngkapeu gu ngau lei, anui Zeme ramme lu si chi kau seraga bam leu du, penui hangge job ngau makbe ziegene, kau tâtewbi laube mâ tew tew ge YouTube gu platform ge geu kadai, YouTube platform ge tew kadai, chipau de penui gu link ramme mak zene penui gu status ram ge kai lu ze share tew patbe lau ge ngkapeu gu status ge ngau lei. Anui Zeme ramme lei ze nangnui lu si ketei na ketei mi ketei lau, kane du YouTube ge geu mak gu ti na geu mi geu lau, nangnui gu subscribe tew gai li lak kei, mak zene link ngau li lak kei, heube ram le bam lei, gum ram le pat pi lau de lei, anui Zeme ram lei ze, chipau ziegene anui tew mak tew na, professional tew ze teleu mak teleu di na, tew mi zen ze YouTubers tew mi ra hangge nang lei, heube num tew gai lei, mak zene anui ngka subscriber gu lam ge sa dezaine, anui taige 10, changge for example ge taige 10 subscriber la lei, nang taige 10 subscriber la lei, chipau lau ge YouTube video, nang video kaikeu nri mâ kai lu, nang gu subscriber hang ribe lau ge nang taige demotivate tew ze video teleu gai lak kei, mak zene subscriber hang mak lei, view wang mak lei, heube ramme bam le lei, chipau ziegene nang gum gu chance ge, mak zene subscriber hang lak lei, heube gu view wang lak lei, heube gu chance ge nang taige ning di zene na, nang gu channels nang mâ tew tew du nang grow tew lak lei. Mak zene nang video kaikeube lau ge ziemmena pie mak lei, sebe lu dau lak lei. Nang video nri kaikeu di zai na, 100% ziemmena piu lei, heube i num tew gai lei. Anui Zeme ramme runne mak ze, anui kedeiperei ge phone, smartphone tei ku ramme, PC tei ku ramme, laptop tei ku ramme, sera ze lamui lei. Chipau ge, na kensang na ge ziemmena update tewkeu ze pie bam lau ge, Googles mak zene, YouTubes mak zene, WhatsApp, Facebook ka na kensang ne anui gu ten lei, heube num tew gai lei. I samangge, for example ge, i ngka mâ tâtew taktew le sai lu gu lu, mâ tâtew gap lau ge, ziemmena kieme YouTube te lei, YouTube ge gu gap, YouTube ge gu gap te lei, chipau ziegene, nang gu channels lei ze, nang ne update tew di zene, nang gu channels lei grow tew lei, heube rang tau gai de lei. Chipau ziegene, anui gum gu lungsui ning gai di mak ze, anui channels kaikeube lau ge, nri ze kaikeube lau ge, anui ne ke mak ke success tew lei ning dezaine success tu tew du lei, heube num tew gai lei. Mak zene anui kau du support tew ngki ra mi bie, na kensang ne video kaikeu mak lu du hapta ge lu na lu chum kaikeu ze bam ku ram du anui support tew ngki ra tew ke lei, mak zene tingkum kat ke lu ke lu na runne kai lu ze penui gu link share tew za ra ma chipau ra ma anui support tewbe du penui gu channels grow tew pe lak lei, chipau ziegene penui gu video ramme update tewkeu ze, penui hapta ge lu na lu chum kaikeu, mak zene pikeu ge kena chum kaikeu ze penui gu video upload tew nri sang bam ku ram du anui support tew sing ra lei, heube rang gai de lei. Chipau ziegene namai gu topic ze pau de lei, nang kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mi, mak zene i kau tâtewbi ne YouTubers tew nei mi, heube gu lam ge rang tau gai lei, nangnui ne YouTubers tew neibe gu primba bam di zaine du, a gu comment section box ge rau gai lau, heube rang tau gai lei, mai Zeme puipeu pie gai dime YouTubers tewmena du tukeu de lei, heube rang gai de lei, tuda.